Και αυτός είναι ο διαιτητής από την Δυτική Γερμανία, ο Σμιν Χούμπερ. Εκπρόσωπος της χώρας μας ο ΠΑΟΚ μαζί με την ΑΕΚ στην τρίτη θεωρητικά ποδοσφαιρική διοργάνωση της γυριάς μας Υπήρου, το κύπελλο UEFA, καλείται σήμερα να υπερασπιστεί τα ελληνικά χρώματα σε μία από τις πλέον δύσκολες έδρες του κόσμου και απέναντι σε μία ομάδα που τα τελευταία κυρίως 3 χρόνια αποζητά την ευρωπαϊκή καταξίωση και αναγνώριση. Ο αγώνας όμως άρχισε και φιλοξενούμενοι οι παίκτες της ελληνικής ομάδας, οι παίκτες του ΠΑΟΚ της Θεσσαλονίκης. Προσπαθούν να βγουν από τα δεξιά και κερδίζουν το πρώτο φάουλ, το πρώτο σφύριγμα από τον δυτικό Γερμανό Σμιν Χούμπερ. Να σας πούμε τώρα τις συνθέσεις και των δύο ομάδων. Τζουλιάνι, Φεράρα, Καρανάντε, Φούζι, Κοραντίνι, Ρένικα, Γκρίπα, Ντενάπολη, Καρέκα, Μαραντόνα και Ρωμάνο είναι η 11 του Οτάβιο Μπιάνκι, του τεχνικού υπεύθυνου για την ομάδα της Νάπολη. Λαγωνίδης, η προωθημένη μπαλιά στον χώρο του έξω δεξιά. Εκεί που ο Ρένικα αποκρούει, η μπάλα έρχεται στον Μαραντόνα. Η μπάλα κάτω για τους Ναπολιτάνους, Ρένικα την προωθημένη μπαλιά. Μαυρέας γυρίζει στον Γκιτσιούδη. Η 11 του ΠΑΟΚ είναι Γκιτσιούδης κάτω τον κολπόστη με το νούμερο 1, Καραγεωργίου 2, Μαυρέας 3, Μήτογλου 4, Μαλιούφας 5, Λαγωνίδης 6 και ακόμα ένα φάουλ που κέρδισαν οι παίκτες του δικεφάλου του Βορρά. 7 Μπορμπόκης, 8 Σκαρτάδος, 9 Σμόλ, 10 Φερνάντο και 11 Αλεξανδρίδης. Στο χώρο της έντρας και οι παίκτες της Νάπολη αλλάζουν πολλές μπαλιές σε μια προσπάθεια να ξεφύγουν από το pressing της πρώτης ζώνης άμυνας του ΠΑΟΚ. Στην θέση του έξω δεξιά έγινε το κοντρόλ. Κόβουν οι παίκτες του ΠΑΟΚ και βγαίνουν με τον Βραζιλιάνο τον Φερνάντο. Έχασε την μπάλα αυτός ανάμεσα από 3 παίκτες της Νάπολη. Καινούριο σφύριγμα από το Σμιν Χούμπερ, αυτή τη φορά είναι το φάουλ υπέρ του Μαραντόνα. Νούμερο 8, Σκαρτάδος, προσωπικός φρουρός για τον αρχηγό της Νάπολη. Ξαναβλέπουμε όμως την προηγούμενη φάση που απέφερε αυτό το φάουλ υπέρ της Ιταλικής ομάδας. Γίνεται η μπαλιά για τον Μαραντόνα και το φάουλ από τον Σκαρτάδο. Οι Ναπολιτάνοι που ελέγχουν βγάζουν μπαλιά στην θέση του έξω αριστερά. Ο Μπορμπόκης πιο κοντά στην μπάλα γυρίζει πίσω για τον Καραγεωργίου. Λαγωνίδης, ο Σμόλ που έβαλε το πόδι του. Από την θέση του αριστερού οπισθοφύλακα προσπαθούν να οργανώσουν την επίθεσή τους οι Ναπολιτάνοι. Κοραντίνι κρατάει την μπάλα, πιέζουν 2 παίκτες του ΠΑΟΚ, γίνεται το γύρισμα πίσω και από μακριά ο Ρένικα στον γκολκίπερ Τζουλιάνι. Κοιτάξτε, στο χώρο της έντασης είναι η πρώτη ζώνη άμυνας για την ομάδα του Ρήνους Ισραήλ. Το κοντρόλ προσπαθεί να ξεφύγει από τον Μήτογλου σέντερφορ της ομάδας της Νάπολη, δεν το κατορθώνει. Έξω από τη μεγάλη περιοχή γίνεται η κόντρα. Η μπάλα καταλήγει στον Γκιτσιούδη. Αυτός είναι ο Γκιτσιούδης, ο τερματοφύλακας της ομάδας της Θεσσαλονίκης. Είναι χαρακτηριστικό πως ο ΠΑΟΚ αντιμετωπίζει πάντα χωρίς δέος οποιαδήποτε ομάδα, οποιονδήποτε αντίπαλο, και αυτό μπορούμε να το συμπεράνουμε από το πέρασμα που έχει η ομάδα της Θεσσαλονίκης από διάφορα γήπεδα. Ας μην ξεχνάμε ότι η ομάδα της Θεσσαλονίκης έχει πάρει και ισοπαλία από την Bayern του Μονάχου. Φερνάντο, μπροστά στον διαιτητή έγινε το κόψιμο της μπάλας από τον Κρίπα. Τώρα βλέπουμε τον Μαραντόνα. Μπαλιά στη θέση του έξω αριστερά, γίνεται το τάκλινγκ πολύ αποτελεσματικό από τους παίκτες του ΠΑΟΚ που βγαίνουν από τον χώρο της άμυνας. Γίνεται το λάθος από τον Καραγεωργίου. Ο Μαλιούφας αποκρούει, ο διαιτητής δεν δίνει τίποτα. Από μακριά επακολουθεί ένα σουτ χωρίς καμιά επιτυχία από τους παίκτες της Ναπόλη. Ο Κρίπα που έκανε αυτό το σουτ για τους Ναπολιτάνους και ο Γκιτσιούδης που βγήκε έξω από τη μεγάλη περιοχή στην εκτέλεση αυτού του ελεύθερου που τελικά
αλλάζει την μπάλα με τους αμυντικούς και τώρα βλέπουμε τον Μίτογλου, νούμερο 4. Ένας παίκτης που ξεκίνησε σαν center for στην παλιά του ομάδα τη Δόξα Δράμας και καθιερώθηκε τα τελευταία χρόνια σαν στόπερ. Πολύ κάτω από τη σέντρα οι παίκτες της Νάπολη, η προωθημένη παλιά στην θέση του αριστερού πιστοφύλακα του ΠΑΟΚ. Γίνεται η σέντρα, διώχνει ο Μίτογλου. Στη συνέχεια οι παίκτες του ΠΑΟΚ κάνουν το λάθος, γίνεται η κόντρα και ο διαιτητής που δίνει αυτό το φάουλ υπέρ της Νάπολη. Νούμερο 8, ο γνωστός με την Εθνική Ιταλίας με τη σκουάντρα Ατζούρα, ο Ντε Νάπολη. Ο πιο γνωστός Ιταλός ποδοσφαιριστής στην Νάπολη. Ο παίκτης που θα εκτελέσει αυτό το φάουλ. Στη γραμμή της μεγάλης περιοχής βγαίνουν οι αμυντικοί του ΠΑΟΚ και έχουμε offside και έτσι δεν υπάρχει συνέχεια στη φάση. Βλέπετε τον επόπτη γραμμών που είχε σηκώσει το σημαίακι του. Ο ΠΑΟΚ από φέτος το καλοκαίρι με νέο διοικητικό σχήμα και νέο προπονητή, τον Ολλανδό Ρίνους Ισραήλ, τον κορυφαίο σεντερμπάκ της Φέγενορντ και της Εθνικής Ολλανδίας. Σε σχέση με πέρυσι, η ομάδα του δικέφαλου του Βορρά έχει δύο καινούργιους ποδοσφαιριστές, τον Βραζιλιάνο Φερνάντο με τον νούμερο 10 και τον Βρετανό Σμόλ. Μικρές πάσες από τους Ιταλούς. Μαραντόνα κάνει την πρώτη τρίπλα, εξακολουθεί να κατάει την μπάλα, ο Μαυρέας αποκρούει. Προσπαθεί να περάσει ο Ντε Νάπολη και έχουμε το φάουλ που σφυρίζει αμέσως ο διαιτητής ο Σμιτ Χούμπερ. Και η παρατήρηση πάνω στον Βραζιλιάνο τον Φερνάντο. Ξανά η προηγούμενη φάση με το φάουλ του Βραζιλιάνου πάνω στον Ντε Νάπολη. Στην εξέλιξη της φάσης ελέγχουν οι παίκτες του ΠΑΟΚ. Πρωταθλήτρια Ιταλίας η Νάπολη την προπερασμένη περίοδο έχει στις τάξεις της εδώ και λίγα χρόνια τον κορυφαίο κατά πολλούς ποδοσφαιριστή του κόσμου, τον Διέγκο Μαραντόνα που τον είδαμε εδώ να δίνει την μπάλα στους συμπαίκτες του που βγαίνουν μπροστά, κάνουν το σούτ, την μπάλα κοντράει σε ένα παίκτη στον Μίτογλου, στο πόδι του Μίτογλου και έχουμε κόρνερ. Ο Σκαρτάδος ήταν με το διαιτητή τον Σμιτ Χούμπερ και ο Μαραντόνα, ο βραχής όμως αυτός ποδοσφαιριστής, στην εκτέλεση του κόρνερ. Είναι το πρώτο κόρνερ για τις δύο ομάδες. Η Νάπολη που θέλει να επιβάλλει το δικό της ρυθμό. Κάποιο αντικείμενο που έπεσε στον αγωνιστικό χώρο και θα δοθεί στον διαιτητή από τον επόπτη γραμμών. Εδώ βλέπουμε τους φίλους του ΠΑΟΚ. Τη μεγάλη δύναμη για την ομάδα της Θεσσαλονίκης. Πάνω από 3.000 Έλληνες βρίσκονται στο πλευρό της βορειοελλαδίτικης ομάδας, της ομάδας του ΠΑΟΚ, εκπροσώπου της χώρας μας στο κύπελλο UEFA μαζί με την ΑΕΚ. Η ΑΕΚ που προηγείται στο πρώτο ημίχρονο, πριν να ολοκληρωθεί το πρώτο ημίχρονο της ομάδας της Ατλέτικο του Μπιλμπάο με 1-0 με γκολ κεφαλιά του Πίτα. Κάποια επεισόδια που γίνονται μεταξύ των φανατικών φίλων των δύο ομάδων. Ο Μαραντόνα όμως στην εκτέλεση του κόρνερ βρίσκει και ένα χώρο από δεξιά. Κάνει τη σέντρα από την άλλη πλευρά, γίνεται και η κεφαλιά και το μπλοκάρισμα της μπάλας από τον Γκιτσιούδη. Η κεφαλιά που έγινε από το νούμερο 7, τον Κρύπα. Μπαλιά είναι για τον Σμόλ που πήδησε στον αέρα. Ο διαιτητής όμως έδωσε φάουλ υπέρ των Ναπολιτάνων. Προσπαθεί να βρει κάποιο ρυθμό η ομάδα του Μπιάνκι, ο Μαραντόνα που ανακόπτεται για μια ακόμη φορά. Ο Μαραντόνα που έχει συνεργάτες του, δύο Βραζιλιάνους στην ομάδα της Νάπολη, τον σέντερφορ της Εθνικής Βραζιλίας τον Καρέκα και τον Αλεμάο που όμως δεν αγωνίζεται γιατί δεν ήταν έτοιμος αγωνιστικά όπως είπε ο προπονητής.
όπως θεώρησε μάλλον ο προπονητής ο Μπιάνκι. Ο Αλεμάο, που φέτος το καλοκαίρι συζήτησε και με τους υπεύθυνους του Ολυμπιακού για πιθανή μεταγραφή του, πριν βέβαια αυτοί οι υπεύθυνοι του Ολυμπιακού δείξουν την προτίμησή τους στον Ούγκρο Λάγιος Ντέταρη. Από την περσινή ομάδα της Νάπολη απουσιάζουν ο Γκαρέλα, ο Τζορντάνο και ο Μπάνι, που λίγο πριν τη λήξη της περίοδου, και ενώ η Νάπολη είχε χάσει το πρωτάθλημα από την Μίλαν, του Γκούλιτ, αξίωσαν από τον πρόεδρο της ομάδας να διώξει τον προπονητή, τον Οτάβιο Μπιάνκι. Αυτός όμως πήρε την θέση του προπονητή και έφυγαν οι τρεις ποδοσφαιριστές. Μέσα στους τρεις αντάρτες υπήρχε και ένας τέταρτος, ο Ντιέγκο Μαραντόνα, ο οποίος τελικά δεν εκδιώχθηκε, κυρίως βάσει της αξίας του και λιγότερο γιατί είναι ιδιαίτερα συμπαθής στους φιλάθλους της Νάπολη. Το φάουλ που εκτελείται από δεξιά πριν από τον Σμολ γίνεται η απόκρουση, στην συνέχεια όμως δεν μπόρεσαν οι παίκτες του ΠΑΟΚ. Η μπάλα έρχεται δεξιά, εκεί όμως δεν υπάρχει ο Μπορμπόκης, ο κατεξοχήν έξω δεξιά στην ομάδα της Θεσσαλονίκης. Στο Σαν Πάολο ο αγώνας και ο Μαραντόνα στο κοντόλ της μπάλας. Ξεφεύγει, πέφτει θεαματικά, ο διαιτητής όμως ο Σμιτ Κούμπερ δίνει το φάουλ και την κίτρινη κάρτα στον Μαλιούφα, το νούμερο 5, και τον ελεύθερο παίκτη της άμυνας για την ομάδα του ΠΑΟΚ. Είναι η πρώτη κίτρινη κάρτα στον αγώνα. Όπως κυλάει ο ρυθμός του αγώνα, είναι κάτι που ευνοεί την ομάδα του ΠΑΟΚ, δεν έχει γίνει ακόμα η μεγάλη φάση και μπορούμε να πούμε ότι οι Ναπολιτάνοι δεν πιέζουν τόσο πολύ την ομάδα της Θεσσαλονίκης. Η σέντρα φάουλ του Μαραντόνα, βγαίνει ο Γκιτσιούδης, ένας γκολκίπερ πολύ αποτελεσματικός και λιγότερο θεαματικός. Μόνο που θα πρέπει να προσεχθούν λίγο περισσότερο αυτές οι τρίπλες στο ύψος της περιοχής. Μίτογλου. Μαυρέας. Γίνονται οι κόντρες από τους Ιταλούς και η μπάλα είναι και πάλι για τους παίκτες του ΠΑΟΚ. Θέλοντας να συζητήσουμε για το παιχνίδι, για το αγωνιστικό στυλ που έχει η ομάδα της Νάπολη, μπορούμε να πούμε ότι και αυτή είναι χτισμένη, το αγωνιστικό στυλ δηλαδή της ομάδας, το αγωνιστικό πρόσωπο είναι ίδιο και απαράλλαχτο όπως και της Εθνικής Αργεντινής, αφού όλο το οικοδόμημα στηρίζεται πάνω στον χαρισματικό ηγέτη που λέγεται Ντιέγκο Μαραντόνα. Ο Μπορμπόκης δεν μπόρεσε να κρατήσει τον αντίπαλό του. Βγαίνουν, κάνουν το 1-2 παίκτες της Νάπολη και γυρίζει ο Μίτογλου από το ύψος της μεγάλης περιοχής στην μπάλα στον Γκιτσιούδη. Γκιτσιούδης σε πρώτο πλάνο, που δείχνει ιδιαίτερα ψύχρεμος απέναντι στο όνομα της Νάπολη και έχοντας μπροστά του τον σέντερφορ της Εθνικής Βραζιλίας, τον Καρέκα. Μαυρέας. Να ο ΠΑΟΚ που βγαίνει μπροστά, γίνεται το κοντόλ με το στήθος από τον Μαυρέα, ο Αλεξανδρίδης που θέλει να ξεφύγει, ο αρχηγός του ΠΑΟΚ κάνει το φάουλ πάνω στον προσωπικό του αντίπαλο, φάουλ που εκτελέστηκε γρήγορα από τον Κοραντίνη. Παίρνουν τη γραμμή της έντρας οι γηπεδούχοι της Νάπολη. Κρύπα παίζει στη θέση του Αλεμάο, γίνεται η σέντρα. Ο Μαυρέας διώχνει. Μαραντόνα θέλει να τα κάνει όλα μόνος του, δεν κατόρθωσε να ξεφύγει από τους παίκτες του ΠΑΟΚ. Ο Σμόλ πιάνει την κεφαλιά, ελέγχει ο Φούζι, νούμερο 2 είναι ο Φεράρα και ο γκολκίπερ ο Τζουλιάνι. Όλα κυλούν κατευθείαν για την ελληνική ομάδα. Οι ελληνικές ομάδες που ξεκίνησαν χθες τους αγώνες τους για τις ευρωπαϊκές διοργανώσεις
Ο Παναθηναϊκός στην Λευκοσία κέρδισε για το κύπελλο κυπελούχων την Ομόνοια με 1-0. Η ΑΕΚ προηγείται 1-0 της ομάδας της Ατλέτικο του Μπιλμπάου για το κύπελλο UEFA. Βλέπετε τον ΠΑΟΚ 0-0 με την Νάπολη. Ενώ το απόγευμα η Λάρισα για το κύπελλο πρωταθλητριών κέρδισε την Ξαμάξ Νοστατέλ, την ελβετική ομάδα, με 2-1. Όχι ιδιαίτερα άσχημος απολογισμός για τις ελληνικές ομάδες. Φερνάντο Βραζιλιάνος. Πολλά μέτρα κάτω από την σέντα, προσπαθεί να κάνει την παλιά τρύπα, δεν πέρασε. Μαραντόνα. Μπαλιά για τον Καρέκα. Συμπληρώθηκε το πρώτο τέταρτο στον αγώνα. Ο Μαλούφας πήρε την μπάλα με το χέρι, το είδε ο Σμινχούμπερ, έχουμε το φάουλ. Νάπολη ΠΑΟΚ 0-0. Ένα φάουλ με ποιον άλλον εκτελεστή παρά μόνο τον Διέγκο Μαραντόνα. Νούμερο 10 Μαραντόνα, νούμερο 8 Ντενάπολη, νούμερο 6 Ρένικα. Ο Γκιτσιούδης κάτω από τα γκολπόστ. Οι εντολές προς το αμυντικό τείχος. Ένα φάουλ που αργεί να χτυπηθεί από τους παίκτες της Νάπολη. Γίνεται το σούτ, είναι δυνατό σούτ, αλλά είναι και πολύ άστοχο. Σούτ που έγινε από τον Ρένικα που είχε προωθηθεί. Ρένικα, παλιός παίκτης της Ρώμα. Να πούμε ότι η Νάπολη και η Ρώμα, ενώ ξαναβλέπουμε το σούτ φάουλ του Ρένικα, πολλά μέτρα out. Νάπολη και Ρώμα λοιπόν είναι η απάντηση του φτωχού νότου της Ιταλίας απέναντι στον προηγμένο, πλούσιο και βιομηχανικό βορρά της Ιταλίας και των μεγάλων ποδοσφαιρικών ομάδων όπως είναι η Γιουβέντους, η Μίλαν και η Ίντερ. Γκιτσιούδης και πάλι με την μπάλα. Η τακτική του Ολλανδού του Ρίνους Ισραήλ, όπως και όλων των Βορειοευρωπαίων τα τελευταία χρόνια, αλλά κύρια των Σκανδιναβών συναδέλφων του, είναι η συνεχής πίεση στον αντίπαλο όταν έχει την μπάλα, ενώ εδώ βλέπουμε τον Φερνάντο. Μαυρέας. Να ο ΠΑΟΚ που πήγε μπροστά, ο Σμόλ προσπαθεί να κάνει το κοντρόλ, ελίσσεται ανάμεσα από τρεις αντιπάλους, πέφτει κάτω, θέλουν το φάουλ οι παίκτες του ΠΑΟΚ, δεν το δίνει ο διαιτητής. Και άρχισαν πάλι οι μικρές πάσες, όλες έχουν σαν παραλήπτη τις περισσότερες φορές τον Διέγκο Μαραντόνα. Ο ΠΑΟΚ που στέκεται καλά απέναντι στον αντίπαλο, απέναντι στο όνομα της Νάπολη, απέναντι στους γνωστούς και πλούσιους ποδοσφαιριστές της Ιταλικής ομάδας. Η Νάπολη που φιλοδοξεί και φέτος να πάρει το πρωτάθλημα το καμπιονάτο, δηλαδή στην Ιταλία, το πλουσιότερο πρωτάθλημα στον κόσμο. Βαλιά για τον Καρέκα. Πρέπει να προσεχθεί ο Βραζιλιάνος σε αυτή τη φάση. Καρέκα δεν μπόρεσε να ξεφύγει. Το γύρισμα που κάνει το κόβει την μπάλα, την πορεία της μπάλας ο Μίτογλου. Στην συνέχεια ολοκληρώνει ο Καρογεωργίου. Ο Φούζι πιο πίσω για τον Ρένικα. Υπάρχει και ένας χώρος αριστερά. Προσπαθούν να το εκμεταλλευτούν οι παίκτες της Νάπολη. Γίνεται η μπάλια για τον Μαραντόνα. Σκαρτάδος, ο προσωπικός φορός του Αργεντινού, κερδίζει την μπάλα. Που όμως έχει βγει στην συνέχεια πλάγιο. Μαραντόνα και Σκαρτάδος σε μια προσωπική μονομαχία για μια ακόμη φορά. Ο άνθρωπος που έχει τη μεγαλύτερη ευθύνη και στον περιορισμό του βελληνικού του Μαραντόνα είναι ο Γιώργος ο Σκαρτάδος. Η σέντρα φάουλ, κοιτάξτε, 5 παίκτες της Νάπολη offside. Ένα σύστημα που το ήξερε πολύ καλά ο Ρίνους Ισραήλ όταν ήταν ο τελευταίος παίκτης στην άμυνα της Εθνικής Ολλανδίας. Ο τωρινός προπονητής του ΠΑΟΚ. Ο Ρίνους Ισραήλ που θέλει συνεχή πίεση πάνω στον αντίπαλο όταν έχει την μπάλα και την εκμετάλλευση των κενών χώρων με την προώθηση 4 χαφ όταν η ομάδα του βρίσκεται στην επίθεση.
Σήμερα βλέπουμε πόσο οι ποδοσφαιριστές της ομάδας Θεσσαλονίκης έχουν ενστερνιστεί αυτό το σύστημα του Ολλανδού τεχνικού τους υπεύθυνου. Καθόλου νευρικός ο ΠΑΟΚ, χωρίς κάποιο σοβαρό πρόβλημα απέναντι στην Νάπολη. Και κοιτάξτε την αριστερή πλευρά του ΠΑΟΚ πόσο καλά δουλεύει με τον αρχηγό τον Κυριάκο τον Αλεξανδρίδη. Μόνο που η παλιακή για τον Σμόλ δεν ήταν σωστή. Δύο παίκτες του ΠΑΟΚ απέναντι σε δύο παίκτες της Νάπολη. Γίνεται η προσποίηση από τον Φερνάντο. Το φάουλ για τον ΠΑΟΚ, ενώ εδώ βλέπουμε τον αρχηγό του Δεκεφάλου του Βορρά, τον Αλεξανδρίδη. Νούμερο 8 έχουμε πει ότι είναι ο Ντενάπολη. Ο Μαυρέας αποκτήθηκε πέρυσι τον Δεκέμβριο από την ομάδα της Θεσσαλονίκης, από την Καλαμάτα, και έπαιξε αμέσως στην πρώτη ομάδα του ΠΑΟΚ. Καραγεωργιού δεν έκανε σωστό το κοντρόλ. Βγαίνει ο Ρένικα. Αποκρούν οι παίκτες του ΠΑΟΚ. Σμόλ και Φερνάντο. Λαγωνίδης, Μπορμπόκης. Η μπάλα έρχεται στο Φερνάντο. Κάνει το τακουνάκι. Κρύπα. Η τρίπλα, το πέσιμο και το φάουλ για τους Ιταλούς. Μπορούμε να πούμε ότι σημερινός κύριος εκφραστής των αγωνιστικών προσανατολισμών της ομάδας του ΠΑΟΚ, ενώ ξαναβλέπουμε το προηγούμενο φάουλ που έκανε ο Καραγεωργίου για την ομάδα της Θεσσαλονίκης, είναι ο Σκαρτάδος, αφού όπως είπαμε έχει την ευθύνη του περιορισμού του βελληνικούς του Ντιέγκο Μαραντόνα. Γίνεται η σέντρα. Ο Μαραντόνα έχει τοποθετηθεί, διώχνουν εύκολα η αμυντική του ΠΑΟΚ. Όλα αυτά πολλά μέτρα έξω από τη μεγάλη περιοχή του Κιτσιούδη. Αν συνεχιστεί έτσι το παιχνίδι, το πρόβλημα το έχει η Νάπολη και όχι ο ΠΑΟΚ. Και καθώς περνάει ο χρόνος, η πίεση, η ψυχολογική πίεση του αγώνα είναι για τους Ναπολιτάνους και όχι για την ομάδα του ΠΑΟΚ. Μαυρέας. Αλεξανδρίδης, ανακόπτεται, η μπάλα είναι πλάγια και πάλι για την ομάδα της Θεσσαλονίκης. Ο Μαυρέας το νούμερο 3 για τον δικέφαλο του Βορρά. Φερνάντο δεν πιάνει την κεφαλιά. Ξανά σφύριγμα από τον δυτικό Γερμανό, τον Σμιτχούμπερ, και φάουλ με τον Ρωμάνο για τους Ιταλούς. Η μπάλα και πάλι στο Μαραντόνα. Μαραντόνα μέσα σε λίγα τετραγωνικά μέτρα και πάντα μπροστά του ο Γιώργος Καρτάδος. Κάνει το λάθος. Φερνάντο άργησε πάρα πολύ. Μαραντόνα ανακόπτεται για μια ακόμη φορά. Η καλύτερη λύση για τον Ισραήλ να ανακόψει αυτόν τον ποδοσφαιριστή που λέγεται Ντιέγκο Μαραντόνα. Ο Σκαρτάδος, ένας πρεκισμένος ποδοσφαιριστής, προσωπικός του φρουρός. Μίτογλου. Και να η αντεπίθεση. Προσπαθούν να περάσουν οι παίκτες του ΠΑΟΚ με τον Μπορμπόκη. Ρένικα που βγαίνει αυτός στην επίθεση και μάλιστα από την θέση του έξω αριστερά. Ωραία έκοψε ο Λαγωνίδης. Στην συνέχεια έχουμε τον Καραγεωργίου και τώρα τον Λαγωνίδη. Βγαίνει με πολύ δύναμη από την θέση του έξω δεξιά. Και να η την παλιά, εκεί όμως που ο Φούζι κόβει και δίνει στον Ρωμάνο. Ρωμάνο και Μαραντόνα στο 1-2. Και όλες οι παλιές έχουν παραλείπτει τον Αργεντινό. Ο Αργεντινός που δεν μπορεί όμως να βρει τις κατάλληλες παλιές για τους επιθετικούς. Ρένικα προς στιγμήν μπροστά από τον Σμόλ που γλίστρισε. Και πάλι Μαραντόνα. Αλλάζει παιχνίδι από την άλλη πλευρά, τρέχει ο Καρέκα. Νούμερο 9 ο Καρέκα θέλει να περάσει τον Μίτογλου, κάνει τη σέρτη την παλιά πίσω, γίνεται το σούτ ασθενές και εύκολη δουλειά στο μπλονζόν από τον Κιτσιούδη. Και φυσικά δεν ήταν σοβαρή ευκαιρία αυτή για την ομάδα της Νάπολη, ώστε να μας δείξουν τον παίκτη που σούταρε τον Ντενάπολη. Να ο ΠΑΟΚ με τον Μπορμπόκη.
Ενώ έφυγε και ο Καραγεωργίου μπροστά. Μπορμπόκης στην προσωπική προσπάθεια πέφτει κάτω. Σε ένα σφύριγμα από τον Δυτικό Γερμανό που δεν αφήνει τίποτα που να μην το σφυρίξει και φυσικά ότι είναι επιλήψιμο. Ο Σμιτ Χούμπερ που θεωρείται από τις ανερχόμενες καλές σφυρίκτρες στο διεθνή χώρο. Φερνάντο πλασαριστά για τον Σκαρτάδο που άφησε τον χώρο της άμυνας, κάνει και το την μπάλα κοντράρεται πάνω στους παίκτες της Νάπολη, δεν πρόλαβε ο Αλεξανδρίδης. Τώρα βγήκαν οι παίκτες, η αμυντική της Νάπολη μπροστά για τεχνικό offside. Η μπάλα έρχεται στον Κρίπα που παίζει στην θέση του Αλεμάου. Κυνηγάει ο Σμόλ. Και ακόμα ένα φάουλ υπέρ των Ιταλών. Για την ομάδα του Μπιάνκι δεν παίζει ο Αλεμάου, δεν παίζει ο Φραντσίνι που ήταν τραυματίες. Να βλέπουμε την προσπάθεια των Ναπολιτάνων. Η μπάλα έρχεται δεξιά και ενός χώρος κάνει το σούτ και ευτυχώς για την ομάδα του ΠΑΟΚ. Το σούτ που γίνεται από την θέση του έξω δεξιά από τον Ρωμάνο, το νούμερο 11, έφυγε out. Ήταν η πρώτη καλή ευκαιρία και κοιτάξτε πόσο εκπλευρισμένος δείχνει ο Ρωμάνο. Χρειάστηκε να περάσουν περισσότερα από 20 λεπτά για να δουν οι παίκτες της Νάπολη ένα καλό σούτ που τελικά έφυγε out έξω από τα γκολπόστ του Γκιτσιούδη. Πέρασαν περισσότερα από 20 λεπτά για να έχουν οι παίκτες της Νάπολη την πρώτη τους ευκαιρία. Εκτός λοιπόν από τον Αλεμάο και τον Φρατσίνη που είναι τραυματίες, δεν έχουν αναρρώσει πλήρως κατά τον Μπιάνκι, δεν παίζει και ο Καρνεβάλιο, επιθετικός για την ομάδα της Νάπολη, επειδή είναι τιμωρημένος από πέρυσι από την UEFA. Μπαλιά αριστερά για τους παίκτες της Νάπολη που παίζουν πολύ με τα εξτρέμ. Γίνεται η σέντρα. Κρύπα την κεφαλιά και ο Γκιτσιούδης για μια ακόμη φορά δίνει τέλος σε αυτή την κεφαλιά που έγινε από τον Κρύπα. Σιγά σιγά η ανάπτυξη για την ομάδα της συμπρωτεύουσας. Ο Σμόλ δεν σφυρίχθηκε offside. Ο Φούζι με το νούμερο 4 κάνει την παλιά για τον Κοραντίνη. Το βλέπουμε το νούμερο 5. Παλιά αυτή τη φορά στην θέση του έξω δεξιά. Από την αρχή οι Ναπολιτάνοι παίζουν πολύ με τα εξτρέμ. Γίνεται η σέντρα, γίνεται η απόκρουση με το κεφάλι από τον Μαλιούφα. Κάνει το λάθος και πάλι ο Γκιτσιούδης σε μια κεφαλιά που έγινε χωρίς ιδιαίτερη δύναμη από τους παίκτες της Νάπολη. Αλεξανδρίδης. Καθαρό φάουλ. Νούμερο 10 ο Φερνάντο. Παίκτης της Φλαμέγκο, νούμερο 3 ο Μαυρέας, που θα εκτελέσει αυτό το φάουλ που κέρδισε ο αρχηγός, ο Κυριάκος ο Αλεξανδρίδης. Η μπάλα στην θέση του έξω δεξιά και στον δεξιό πιστοφύλακα του Καραγεωργίου. Ξεκίνησε και αυτός σαν επιθετικός στην καβάλα, στην συνέχεια καθιερώθηκε στο χώρο της άμυνας. Φερνάντο. Ήθελε φάουλ από τον Σμιτ Χούμπερ. Μαραντόνα. Κάνει κάποια μέτρα με την μπάλα στα πόδια, τον πιέζει ο Βραζιλιάνος ο Φερνάντο. Μαραντόνα. Κοραντίνη, νούμερο 5. Φούζι. Ωραίο κοντρόλ από τον Ντενάπολη. Μπάλα και πάλι πίσω, ανασυντάχθηκαν στην άμυνα οι παίκτες του ΠΑΟΚ. Δεν πετυχαίνουν στον ευνηδιασμό τους οι παίκτες της Νάπολη. Και αυτό είναι πολύ ευχάριστο για την ομάδα της Θεσσαλονίκης. Να υπάρχουν κλειστοί διάδρομοι και να μην μπορούν να ελιχθούν παίκτες της αξίας του Καρέκα και του Ρωμάνου. Σκαρτάδος. Η παλιά του Μίτογλου. Ελέγχουν οι Ναπολιτάνοι.
Ψευτό ποδόσφαιρο και από τις δύο ομάδες, με τον Ρωμάνο τώρα να κινείται. Και παλιά δεξιά δεν πρόλαβε κανένα συμπαίκτης, δεν πρόλαβε συγκεκριμένο Κοραντίνη. Έχουμε την μπάλα πλάγια. Τίποτα σπουδαίο από την Νάπολη. Ένα παιχνίδι στα μέτρα της ομάδας Θεσσαλονίκης. Και φανταστείτε με το σκορ, με το 0-0, να μην υπάρχει σκορ δηλαδή, να πάει η Νάπολη στην Ντούμπα να αντιμετωπίσει τον ΠΑΟΚ. Ο Αλεξανδρίδης ελύσσεται ανάμεσα από δύο αντιπάλους, έκανε μακρύ το κοντρόλ, βγαίνουν στην αντεπίθεση τώρα οι Ιταλοί. Φούζι μπροστά από δύο παίκτες του ΠΑΟΚ. Γίνεται το λάθος από τον Μίτογλου. Ο Καρέκα που θέλει να ξεφύγει από την θέση του έξω δεξιά, ο Μίτογλου τον ανακόπτει και ο διαιτητής δίνει φάουλ υπέρ των Ιταλών. Συμπληρώθηκε το πρώτο ημίωρο. Η σέντρα, η απόκρουση του Καραγεωργιού. Μπορμπόκης φοβήθηκε να βάλει τα πόδια του σε αυτή την φάση. Βλέπετε ότι το σκορ δεν έχει ανοίξει ακόμη. Νάπολη 0, ΠΑΟΚ 0. Μαραντόνα, Ρωμάνο, Μαραντόνα. Ο Σμόλ που ήρθε να βοηθήσει τους αμυντικούς πιέζει τον Γκρίπα. Φάουλ για μια ακόμη φορά για τους Ιταλούς. Φούζι, Ρωμάνο, Μαραντόνα, άσχημη μπαλιά. Νούμερο 4 ο Μίτογλου. Φερνάντο. Αυτός είναι ο Καραγεωργιού, το νούμερο 2, μπροστά με το νούμερο 7 είναι ο Κρύπα. Σκαρτάδος. Φερνάντο. Δεν έπιασε το τακουνάκι, γίνεται η κόντρα. Από μακριά και από το ύψος της έδρας η μπάλα γυρίζει στον Κιτσιούδη. Οι Ιταλοί που δεν μπορούν ακόμα να βρουν κάποιο ρυθμό απέναντι στον ΠΑΟΚ, δεν έχουν ακόμα καλή την ευκαιρία. Ο Μαραντόνα είναι μπλοκαρισμένος από τον Σκαρτάδο. Η μπάλα δεν φτάνει εύκολα στον Καρέκα, ώστε να δείξει ο επιθετικός της Νάπολη την αξία του. Ο Ρωμάνο προσπαθεί πότε αριστερά πότε δεξιά. Και ο ΠΑΟΚ που όποτε βρει την ευκαιρία όπως τώρα βγαίνει μπροστά στην επίθεση. Κάνει το λάθος όμως ο Λαγωνίδης. Ο Μίτογλου που πάτησε την μπάλα και βγαίνουν τώρα στην επίθεση και πάλι οι Ναπολιτάνοι. Ντε Νάπολη αλλάζει παιχνίδι. Και από αριστερά τώρα οι Ιταλοί κάνουν τη σέντρα, βγαίνει ο Γκιτσιούδης, ο Μίτογλου έβαλε το κεφάλι του και έχουμε το κόρνερ. Ίσως η φάση να έχει τελειώσει αν ο Μίτογλου άφηνε την μπάλα για τον Γκιτσιούδη. Έχουμε όμως το κόρνερ στην συνέχεια, κόρνερ που θα εκτελέσει ο Κρύπα. Εύκολη απόκριση από τον Λαγωνίδη. Φάουλ από τον Μαυρέα. ...0-0 μεταξύ Νάπολη και ΠΑΟΚ, πρώτος αγώνας της καινούργιας φάσης για το κύπελλο UEFA. Ο Σμιτ Χούμπερ, ο διαιτητής μαζί με τον Ντε Νάπολη. Ντε Νάπολη που τον βλέπουμε σε πρώτο πλάνο. Η μπάλα στον αέρα αποκρούεται από τον Λαγωνίδη. Ρωμάνο, Μίτογλου, Καρέκα. Ο Μίτογλου με τον προσωπικό του αντίπαλο, ο Καρέκα που έκανε
στο κοντρόλ, προσπαθεί να αλλάξει με τον Μαραντόνα. Καρέκα που θέλει να περάσει, μπαίνει μέσα στη μεγάλη περιοχή. Πέφτει ο Βραζιλιάνος κάτω. Έπεσε πάνω στον Σκαρτάδο, ενώ βλέπουμε τον Καρέκα που είναι πεσμένος στον αγωνιστικό χώρο. Καρέκα που προσπάθησε να εκβιάσει για ένα πέναλτι και φυσικά δεν μπόρεσε να κοροϊδέψει τον δυτικογερμανό τον Σμιτ Χούμπερ που παρακολουθεί από πολύ κοντά τις φάσεις. Ο Αλιούφας αποκρούει με το κεφάλι. Σμόλ, μπαλιά για τον Αλεξανδρίδη. Αυτός ανάμεσα από δύο αντιπάλους δεν μπόρεσε να κάνει τις τρίπλες. Μαραντόνα, πολύ κάτω από τη σέντρα. Ρωμάνο, αυτή τη φορά ήρθε από αριστερά. Μπαλιά εκεί που ελέγχει ο Μαυρέας. Κοραντίνη, Ντενάπολη. Φούζι, Κοραντίνη. Προχωρούν οι Ιταλοί σιγά σιγά προς την περιοχή του ΠΑΟΚ. Φούζι προσπαθεί να περάσει. Κατορθώνουν όμως οι παίκτες του ΠΑΟΚ με τον Σμόλ τώρα να φύγουν από τον χώρο της μεγάλης περιοχής και να πείσουν την μπάλα να κυλήσει πλάγια. Ντενάπολη στην εκτέλεση του πλαγιού. Απόκρουση του Σκαρτάδου πριν ο Μαραντόνα κάνει τη σέντρα και έχουμε κόρνερ. Είναι το τρίτο κόρνερ στον αγώνα. Τρίτο κόρνερ που θα εκτελέσει ο αρχηγός της Νάπολη, ο Αργεντινός ο Μαραντόνα. Πλασαριστά αυτή τη φορά. Η συρτή σέντρα που δεν πέρασε έκοψε εύκολα ο Μίτογλου. Η μπάλα έρχεται στον Φούζι. Στον αέρα ο Σμόλ είναι καλύτερος από τον αντίπαλό του, γίνεται και από μακριά ένα σουτ χωρίς καμία τύχη. Η μπάλα πολύ out. Το σουτ πρέπει να γίνει από τον Φούζι. Και ήταν ο Φούζι το νούμερο 4. Ο Φούζι που παίζει σήμερα εναντίον του ΠΑΟΚ στη θέση του Φραντσίνη. Όλα κυλούν ευχάριστα για την ελληνική ομάδα. Η μπάλα έρχεται στον Τζουλιάνι χωρίς ιδιαίτερη πίεση από τους Ιταλούς που κινούνται και πάλι με τον Φούζι που δίνει στον Ρένικα το νούμερο 6. Η μπάλα πιο αριστερά. Κοραντίνη είναι αυτός με το νούμερο 5 που τώρα πέρασε την γραμμή της έντρας και είναι ευχάριστο για τον ΠΑΟΚ και είναι ευχάριστο για την ελληνική ομάδα που δεν έχουν βρει ρυθμό οι Ναπολιτάνοι. Και αυτό οφείλεται περισσότερο στην αγωνιστική τακτική που ακολουθεί η ομάδα της Θεσσαλονίκης και ο Ρήνους Ισραήλ. Μια σέντρα και κοιτάξτε πόσο ψύχρεμα ενεργούν οι παίκτες του ΠΑΟΚ. Ο Σκαρτάδος με τον Κιτσιούδη στη συνεννόησή τους μπροστά από αυτόν τον παίκτη που λέγεται Μαραντόνα. Μπορμπόκης δεν μπόρεσε να περάσει. Η μπάλα έρχεται και πάλι στην κατοχή των Ιταλών. Μαραντόνα στην θέση του σέντερφορ κάνει τις τρίπλες. Θέλει να κάνει και το σούτ, γίνεται το φάουλ στον κεντρικό άξονα της εστίας του Κιτσιούδη. Φάουλ που έγινε από τον Μαυρέα. Τίποτα το αξιόλογο μέχρι στιγμής από την Νάπολη. Ο Κιτσιούδης κάτω από το goal post. Ο Μαραντόνα πάνω από την μπάλα. Σε αυτό το φάουλ που βρίσκεται σε επικίνδυνη θέση για την ομάδα του ΠΑΟΚ. Ενώ προωθήθηκε και σε αυτή τη φάση στο φάουλ ο Ρένικα. 7 παίκτες για την ομάδα της Θεσσαλονίκης στο ανθρώπινο αμυντικό τείχος και ο Μαραντόνα στην εκτέλεση αυτού του φάουλ. Εκτελεί ο Μαραντόνα και η μπάλα ευτυχώς για την ομάδα της Θεσσαλονίκης πέρασε πάνω από τα goal post.
Ο Μαραντόνα, που θεωρείται μετά την αποχώρηση του Πλατινί ο καλύτερος παίκτης στην εκτέλεση φάουλ στο ύψος της περιοχής. Φάση που ξαναβλέπουμε, φάουλ που ξαναβλέπουμε. Η πορεία της μπάλας πάνω από το οριζόντιο δοκάρι του Γκιτσιούδη. Μαυρέας με την μπάλα. Σκαρτάδος και Γκιτσιούδης. Ο χρόνος περνάει και οι Ιταλοί πρέπει να συνειδητοποιούν ότι δεν είναι εύκολη λία ο σημερινός ΠΑΟΚ, η ομάδα που αντιμετωπίζουν στο πρώτο γύρο του κυπέλου ΕΦΑ για το 1988-89. Πέντε λεπτά πριν από την λήξη, όπως βλέπετε με το ρολόι της Ιταλικής τηλεόρασης, ο Μπορμπόκης για τον Καραγεωργίου. Πάλι παλιά είναι για τον Μπορμπόκη, ο Φούζι μπροστά από τον επιθετικό του ΠΑΟΚ. Φούζι νικητής αυτής της μονομαχίας. Θέλει να περάσει μια παλιά για τον Καρέκα, έκοψε ο Λαγωνίδης, το νούμερο 6 του ΠΑΟΚ που βλέπετε. Και πάλι για τον Μπορμπόκη, που είναι ιδιαίτερα ταχύς ποδοσφαιριστής, πέφτει κάτω από μαρκάρισμα του Φούζι. Με την υπόδειξη του επόπτη έχουμε το φάουλ για τον δικέφαλο του Βορρά. Πλεσάρονται οι ποδοσφαιριστές και των δύο συγκροτημάτων μπροστά στα καρέ του Τζουλιάνι. Το φάουλ από δεξιά, φάουλ που κέρδισε ο Μπορμπόκης. Η κεφαλιά, βγαίνει ο Τζουλιάνι μπροστά από τον Φερνάντο, τον Βραζιλιάνο, και μπλοκάρει την μπάλα. Και αμέσως προσπαθεί να δώσει με τα χέρια στον Καρέκα, που κέρδισε το φάουλ από το προσωπικό του φρουρό σε αυτή την φάση που ήταν ο Σκαρτάδος. Λαγωνίδης με τον Μαραντόνα. Κρύπα. Θέλει να περάσει, κάνει και το σουτ. Και πάλι μπάλα έφυγε πάνω από τα goal post σε αυτό το σουτ που έγινε από το νούμερο 7, τον Κρύπα, τον παίκτη της Νάπολη. Ξανά η φάση με τον Κρύπα που ελέγχει την μπάλα, κάνει το κοντρόλ, κάνει την προσποίηση πάνω στον Μαλιούφα, κάνει και το σουτ λίγο έξω από τη μεγάλη περιοχή. Δυνατό το σουτ. Ο Γκιτσιούδης είχε αφήσει τα goal post, η μπάλα έφυγε out. Αυτή ήταν καλή ευκαιρία για τους Ναπολιτάνους. Ρωμάνο. Φεύγει στον κοινόχωρο Καρέκα. Κάνει και το σουτ και αποκρούει με το σώμα ο Γκιτσιούδης και παραχωρεί το πλάγιο. Αυτός είναι ο Καρέκα που βλέπουμε. Δραστηριοποιήθηκαν τα τελευταία λεπτά οι παίκτες της Νάπολη. Γίνεται το τακουνάκι πίσω. Ο Φούζι κάνει το κοντρόλ, βγάζει μπαλιά αριστερά. Μέσα από τη μεγάλη περιοχή γίνεται το δυνατό σου, την μπάλα ξεφεύγει από τον Γκιτσιούδη και στη συνέχεια έχουμε από το Λαγωνίδη το κόρνερ. Το τέταρτο κόρνερ στον αγώνα. 42ο λεπτό, τέταρτο κόρνερ για την Νάπολη. Η μόνη συγκομιδή μπορούμε να πούμε στο πρώτο ημίχρονο, συν ένα σουτ που έγινε από τον Κρύπα πιο πριν. Εκτελείται αυτό το κόρνερ, διώχνει ο Φερνάντο. Πιέζει ο Αλεξανδρίδης και βγάζει την μπάλα πλάγια. Νάπολη ΠΑΟΚ λίγο πριν τη λήξη του πρώτου ημιχρόνου, πριν τη συμπλήρωση του πρώτου 45 λεπτού. 0-0. Τελικά ο Σμιντχούμπερ έδωσε φάουλ. Έδωσε φάουλ στην προσπάθεια του Αλεξανδρίδη πάνω στον Κοραντίνη στην προηγούμενη φάση. Μαραντόνα. Βαλιά δεξιά, ο Φούζι κάνει τη σέντρα, βγαίνει ο Γκιτσιούδης, αποκρούει. Το σούτ που γίνεται είναι πάνω στον Λαγωνίδη, ένα καινούριο σούτ, αποκρούει ο Γκιτσιούδης. Η μπάλα παίρνει ύψος, γίνεται και το σούτ και ο Γκιτσιούδης την μπλοκάρει. Ήταν η σημαντικότερη ευκαιρία μέχρι στιγμής σε αυτό το πρώτο ημίχρονο. Ο Γκιτσιούδης που έδωσε τη λύση σε αυτή την περιπετειώδη φάση. Κοιτάξτε το σούτ που γίνεται από το Ρένικα, κοντράρεται. Στη συνέχεια ο Κρύπα κάνει το βολέ, ο Γκιτσιούδης αλλάζει την πορεία της μπάλας που παίρνει ύψος,
Ο Καρέκα είναι μόνος του στο ύψος μικρής περιοχής, τώρα έρχεται να τον εμποδίσει ο Μίτογλου. Γίνεται τελικά ένα σουτ, πολύ έξυπνο σουτ, πολύ πονηρό σουτ από τον Καρέκα, αλλά ο Γκιτσιούδης μπόρεσε και μπλόκαρε την μπάλα. Οι Ναπολιτάνοι που επιμένουν στην ελήξη του πρώτου ημιχρόνου. Βαλιά του Κοραντίνη από την άλλη πλευρά. Ο Καρανάντε κόβει ο Μίτογλου με διπλή προσπάθεια και η μπάλα καταλήγει στον Γκιτσιούδη. Οι Ιταλοί που διαμαρτύρηθηκαν για φάουλ σε αυτή την φάση. Κοιτάξτε τον Σμιτ Χούμπερ. Προσπάθεια της Νάπολη από αριστερά με τον Μαραντόνα. Ο Αργεντινός που θέλει να περάσει, ο αρχηγός της Νάπολη, και το φάουλ που έγινε από τον Λαγωνίδη. Είναι χαρακτηριστικό για τον ΠΑΟΚ ότι ο Λαγωνίδης στο ύψος της έντρας περίπου είναι ο προσωπικός φρουρός για τον Μαραντόνα, ενώ όταν πλησιάζει στη μεγάλη περιοχή τον αναλαμβάνει ο Γιώργος Σκαρτάδος. Περισσότερο έμπειρος ο Σκαρτάδος, ενώ συμπληρώθηκαν τα πρώτα 45 λεπτά στον αγώνα, συμπληρώθηκε χρονικά το πρώτο ημίχρονο και ο Μαραντόνας είναι εκτέλεση αυτού του φάουλ. Και πάλι Μαραντόνα. Σηκώνει την μπάλα, κάνει τη σέντρα, διώχνει ο Σμόλ που έχει οπισθοχωρήσει, γίνεται το κοντρόλ, γίνεται και το σουτ από το νούμερο 2, τον Φεράρα, που είναι άστοχο. Τα πρώτα 45 λεπτά που δεν μπορούμε να πούμε ότι ήταν εφιαλτικά για την άμυνα του ΠΑΟΚ. Ένα 45 λεπτό που εξελίχθηκε κατά τον καλύτερο τρόπο για την ελληνική ομάδα, που με την αγωνιστική της παρουσία μέχρι στιγμής πιστοποιεί για την φετινή της αξία. Το ελεύθερο από τον χώρο άμυνας για την ομάδα της Θεσσαλονίκης. Το σφύριγμα από το Σμιτ Χούμπερ είναι το τελευταίο για το πρώτο ημίχρονο. Λήγει το πρώτο 45 λεπτό. Ο ΠΑΟΚ 0-0 με την Νάπολη μέσα στο Σαν Πάολο, στο γήπεδο της Νάπολη. Per la ripresa, le formazioni in campo sono le stesse che hanno cominciato il gioco, con il Napoli che immediatamente viene avanti e con Corradini che cerca di servire i compagni di squadra. Lagonidis ha respinto, Carannante ha recuperato per il Napoli, poi c'è l'intervento scorretto di Mavreas ai danni di De Napoli. Recupera il pallone e Nando De Napoli lo dà a Maradona. Il Napoli cerca una vittoria che dia conforto alle sue speranze di superare il turno. Nelle due ultime apparizioni in Coppa non è stato molto fortunata la squadra napoletana. Il pallone è buono, il tiro, la respinta, pallone non bloccato. Hanno puntato sul fuorigioco i giocatori del PAOK, la trappola non è scattata in tempo utile. Tre giocatori del Napoli si sono trovati in buona posizione per concludere. La conclusione in questo caso non è stata efficace, il pallone è stato bloccato dal portiere. Inizio comunque valido del Napoli, c'è ora un intervento falloso, una punizione. È stato atterrato De Napoli. Fernando cerca di rallentare i tempi della ripresa del gioco, vedete Schmid-Huber che lo allontana dalla palla, incitamento pressante dei tifosi napoletani alla propria squadra. Maradona sul pallone, Romano numero 11 che si allontana, con il numero 7 Massimo Crippa, inquadrato anche per un attimo Carannante. C'è qualche discussione sulla distanza dalla barriera, deve intervenire Schmid-Huber che fa ricorso al cartellino giallo per indurre i greci a rispettare le distanze. Ecco la punizione con Renica sul pallone toccato da Maradona, gran tiro di Renica, rimpallato e poi il palo colpito da Francesco Romano col pallone che cade proprio, ricade nelle braccia di Ghizziudis. Sfortunatissimo il Napoli in questa circostanza, Renica ha battuto la punizione, il rimpallo ha favorito Romano proprio al centro dell'area avversaria, il tocco di Romano che colpisce il palo a portiere nettamente battuto e anche la correre di Careca è inutile perché la palla schizza letteralmente tra le braccia di Ghizziudis che nemmeno forse se l'aspettava.
Nell'arco di pochi momenti, in apertura di ripresa, in 2 minuti e mezzo, il Napoli 2 volte si è avvicinato pericolosamente al gol e nel secondo caso solo la sfortuna ha impedito al romano di concretizzare l'azione. Si diceva della necessità del Napoli di trovare una vittoria abbastanza comoda, abbastanza larga. L'azione greca intanto è fermata per fuorigioco, per non correre molti rischi nel presumibilmente caldo incontro di ritorno, e anche perché il Napoli vuol passare al secondo turno come è giusto che sia per una squadra della sua caratura, dopo che lo scorso anno la sfortuna in Coppa dei Campioni vi ha imposto il Real Madrid proprio al primo incontro, e 2 anni prima, ancora in circostanze non proprio felicissime, l'eliminazione in Coppa UEFA è venuta ad opera del Tolosa in un incontro deciso ai calci di rigore di spareggio. Già prudenti inizialmente i giocatori greci, ora dopo l'inizio tambureggiante del Napoli in questa seconda metà della gara, rallentano ancora se possibile i tempi della ripresa del gioco, con questa serie di scambi tra Ghiziudis e i suoi difensori. In qualche modo Carannante riesce a colpire il pallone che poi viene rinviato in avanti. Careca cerca di recuperarlo, non ci riesce. De Napoli si difende dall'attacco di Fernando, va a terra e calcio di punizione in favore della formazione napoletana. Renica, tocchetto per Corradini, il pallone arriva a Crippa, costretti a retrocedere gli attaccanti del Napoli con Fusi che adesso viene in avanti. Maradona, sulla destra c'è Fusi, Maradona dà verso il centro a Crippa, un'incertezza nel controllo, Lagonidis recupera, Ghiziudis può tranquillamente controllare. Mavreas, Alexandridis, Small, ma forse la palla è già uscita. Romano per Maradona, respinge Scartados. Carannante, c'è forse la spinta ai suoi danni di Borbokis. Il gioco continua, un retropassaggio involontario ma pericoloso. Maradona non riesce a trovare la coordinazione giusta per il cross a favore di Careca, la palla va in fallo laterale. Ancora Scartados che pressa continuamente Maradona, Borbokis, Fernando, ma il pallone indirizzato a Small è fermato da Ferrara che capovolge il fronte con un'iniziativa solitaria. Mavreas lo ostacola e poi il pallone è lanciato verso la fascia destra del campo, ma i difensori greci hanno chiuso il varco e c'è solo Renica dalla parte opposta del campo che deve andare a recuperare la palla prima di appoggiarla a Fusi. Corradini, Renica, Romano è chiamato verso di sé Carannante che subisce il fallo da Borbokis. Miduber minaccia tutti, ma in pratica in questa circostanza non prende decisioni gravi. Si scaldano nei pressi della panchina greca un paio di giocatori del PAOK, mentre Crippa manovra questo pallone fronteggiato da Lagonidis, che riesce a sottrargli la palla. Small, Fernando va a terra, tentano di capovolgere il fronte i giocatori greci, ma c'è troppo spazio tra la metà campo e l'area di rigore del Napoli. Renica e Giuliani facilmente controllano. Maradona riceve da Romano, tocca bene per Careca che stringe verso il centro partendo da destra, appena anticipato il brasiliano, riparte il Napoli. Maradona ha toccato ma c'è stato il fallo su di lui.
Maradona ricevuto da De Napoli sulla punizione, salta Scartados, tocca bene verso Romano, triangolo verso il centro dell'area che non si chiude, poi Romano in qualche modo cerca di recuperare la palla che è toccata da Fernando, Renica, il controllo precario di De Napoli, poi tentativo del PAOK fermato da Renica, che anticipa Small, Lagonidis tenta il tiro dalla grande distanza, non molto alta la palla sulla traversa della porta napoletana, ma Giuliani sembrava ben piazzato, in grado comunque di controllare la traiettoria. Rivediamo. E in effetti Giuliani salta in tutta sicurezza, mentre c'è a terra probabilmente Romano, che dovrebbe aver preso un colpo in una azione precedente. Vicino a lui c'è Maradona, c'è Careca, intervento dei sanitari napoletani. Giuliani si appresta a far riprendere il gioco e attende che l'arbitro dia via libera. Vedete le bandiere intorno al San Paolo fuori grotta mosse dal vento, che ora in questo secondo tempo soffia in favore dell'attacco greco. Il massaggiatore del Napoli Carmando abbiamo visto uscire dal campo. Gioco ripreso, Small accenna a pressare gli avversari, ma è un po' solo. Crippa, lancio di Crippa per Carannante, alle prese con Borbokis, che poi sul rimpallo riesce a rientrare in possesso della palla e in azione con Lagonidis riesce a liberare. Small è preceduto da Renica, che però è costretto a mettere il pallone in fallo laterale, ed è 0-0 ancora all'11° del secondo tempo, scusate, tra Napoli e PAOK. Il PAOK ha un unico precedente con una formazione italiana, nel 73-74, due precedenti, scusate, nel 73-74 con il Milan, e fu battuto per 3-0, poi pareggio per 2-2, eliminato nei quarti di finale di Coppa delle Coppe, mentre nell'85 fu battuto al primo turno dal Verona in Coppa dei Campioni con una doppia sconfitta, 1-2 e 1-3. Va a terra Careca sull'attacco del Napoli, poi il gioco si smorza e i greci possono controllare. 3-1 per il Verona, 2-1 per il Verona nelle due partite, con 4 gol su 5 realizzati da Elkjær Larsen. Intanto è cominciato il 12° minuto del secondo tempo, quando Mavreas rimette in gioco il pallone che Fernando non può controllare perché è preceduto dal suo avversario napoletano. Sul tocco di Malufas la palla si impenna, poi Maradona la recupera, la mette a terra con grande abilità, e con grande abilità serve in avanti Romano, che lascia Crippa, vince un tackle, Crippa vince il contrasto, va verso l'area avversaria, lo affronta Scartados, va verso il fondo, Scartados gli tocca appena in scivolata la palla con la punta del piede, e Crippa si vede sfuggire la possibilità di un pericoloso traversone, ottiene comunque il calcio d'angolo Massimo Crippa. Al centro dell'area Careca, recupera anche Small che va a controllare Renica, colpitori di testa del Napoli si fanno avanti. Stretto il corner, il rimpallo e poi la palla respinta affannosamente dalla difesa greca. Ora il PAOK cerca di imbastire un contropiede che costringe Fusi alla rincorsa e al recupero su Borbokis. Ancora Fusi chiude su Borbokis, rendendo vano il tentativo di inserimento di Karageorghiu, mentre con il numero 12 vediamo scaldarsi Leonardiadis.
Fernando, sul quale prevale Renica. In panchina il Napoli ha Di Fusco, Biliardi, Filardi e i due giovani Di Rocco e Giacchetta. Maradona, c'è Careca che si fa vedere al centro dell'area, ancora Careca, l'intervento falloso su di lui di Mitoglu e il calcio di rigore concesso da Schmidhuber. È stato velocissimo Careca nel movimento di torsone in area per liberarsi verso il tiro e ha in pratica costretto Mitoglu all'intervento affannoso che rivediamo, la forbice sulle gambe di Careca, calcio di rigore indiscutibile che al 13° minuto scoccato, 14° minuto iniziato, il Napoli si appresta a battere con Maradona. In Coppa Europea l'ultimo ricordo di Maradona dal dischetto non è di quelli brillantissimi, un rigore sbagliato contro il Tolosa 2 anni fa che costò proprio l'eliminazione al Napoli. Ora è contro Ghiziudis, Diego Armando Maradona. Ghiziudis da una parte, pallone dall'altra, 1-0 per il Napoli al 14° minuto che sta per scadere adesso, 13:50. Napoli in vantaggio meritatamente, poteva forse ottenere qualcosa di più anche prima, soprattutto in apertura di ripresa in 2 o 3 circostanze. È passato su calcio di rigore giustamente concesso per atterramento di Careca da parte di Mitoglu e trasformato da Diego Armando Maradona, che segna così il suo 12° gol in una Coppa Europea. Nelle sue varie presenze, prima con il Barcellona, poi con il Napoli, rivediamo spiazzato nettamente Ghiziudis che si è mosso con largo anticipo e il pallone va in rete. Palla al centro e intanto Israele opera un cambio mandando in campo Karasavidis a sostituire Small, quindi dal 15° minuto in pratica. È in campo il numero 14 Karasavidis, un attaccante, a sostituire l'attaccante Small, l'inglese Small. Intanto rivediamo da altra angolazione il rigore trasformato con grande precisione da Maradona. Come vedete è appena cominciato il 16° minuto, scoccato il 15°, con il PAOK che cerca di imbastire una reazione. Il punteggio non lo penalizza eccessivamente, in linea quantomeno teorica. Vedete che malgrado lo svantaggio di 1-0, Borbokis va con molta calma sul punto del corner per battere l'angolo. Renica salta più alto di tutti, poi il pallone spiove, pizzico di incertezza che permette a Borbokis di possessarsi della palla, ma poi si chiudono tutti i varchi. Giuliani può facilmente manovrare, ma con un po' di precipitazione costringe Corradini a 2 interventi sul filo del rasoio. Comunque il pallone perde Napoli che viene avanti. Crippa, Maradona ha preso leggermente in controtempo, rinvio dei difensori greci lanciato in una zona del campo dove ha buon gioco Renica a controllare prima di appoggiare a Fusi, poi a Corradini con tutta la linea difensiva napoletana che inizia la manovra da lontano. Maradona cerca di liberarsi di Lagonidis, ma poi torna su di lui Fernando e gli sottrae la palla. Ecco Karasavidis che controlla in pratica il suo primo pallone, Romano lo mette in avanti per Maradona. Corradini, c'è Crippa sulla sinistra, preferisce passare a Maradona, Corradini, ed ecco Maradona che dà a Crippa. Lancio nel varco per Carannante, suo il cross e poi Careca che va a controllare un pallone che quasi lo sorprende perché Mitoglu fallisce l'intervento, il controllo è un po' troppo approssimativo e quindi sfugge l'occasione per il Napoli. Napoli in vantaggio per 1-0 sul rigore realizzato da Maradona al 14° della ripresa e che ora al 18° minuto in corso ha avuto una buona opportunità con Careca che non è riuscito a stoppare a distanza utile per il tiro il pallone inviato verso il centro dell'area da Carannante.
Lagonidis, fronteggiato da Renica, tenta un cross assolutamente non impegnativo per Giuliani, che ha già avviato la manovra offensiva del Napoli, che poggia ora su Crippa, che aveva ricevuto da Romano. Crippa supera la metà campo, non trova compagni schierati, è un po' pressato e costretto a dare dalla parte opposta a Corradini, che va poi in sovrapposizione su Careca e crossa verso Maradona al centro dell'area. Pallone respinto da Malufas, recupera in qualche modo De Napoli. Crippa con Ferrara che viene verso il centro, tenta il tiro Crippa e costringe Ghiziudis a tuffarsi per bloccare il pallone a terra. Ancora un tiro a sorpresa di Crippa da lontano con la bloccata a terra di Ghiziudis. Karagheorghiu, Borbokis, Carnante gli soffia la palla. De Napoli, Romano attende il pallone, lo riceve, lo dà in avanti verso Maradona, un po' lungo l'appoggio, scartato, si può controllare e prima che Carannante chiuda il varco può appoggiare indietro a Ghiziudis. Malufas, Fernando, definito in Grecia il Platini di quelle zone, è un giocatore brasiliano, si è giocato nel Corinthians con buoni risultati, ma da qui a parlare di Michel Platini mi sembra ci sia una bella differenza. Karagheorghiu è lasciato libero di avanzare tranquillamente, tocca pericolosamente a Borbokis che salta Carannante, il cross verso il centro dell'area, Corradini di testa, Kalasavidis contrastato, il pallone finisce ai giocatori del Napoli. Crippa, Romano, De Napoli. Ora è il Napoli che è costretto a trattenere il pallone sulla linea centrale del campo in attesa che si trovino i varchi in avanti per i lanci. Tenta il contrattacco Alexandridis, molto più piccolo di Corradini, cerca di metterlo nei guai con la velocità e lo scatto, ma Corradini ha recuperato bene e ha ottenuto anche un calcio di punizione a proprio favore. Ancora una volta una grande sgroppata di Crippa, che però in questa circostanza non riesce a raggiungere la palla. Schmidhuber sottilizza un po' sulla posizione dalla quale il pallone deve essere rimesso in gioco, comunque è nel suo diritto far rispettare in questo modo il regolamento. Intervento di Spartacus su Maradona ai limiti della regolarità, la palla è in fallo laterale, vedete Maradona controlla la situazione della gamba destra, ha ottenuto comunque il calcio di punizione il capitano del Napoli, la sua 12ª presenza in una partita di Coppa Europea, con 9 gol al suo attivo, grazie a rigore appena trasformato 7 minuti fa. Siamo ora al 22esimo minuto. Careca preceduto di testa da Malufas, poi i due greci si ostacolano nel rinvio, ma la palla si allontana dalla zona difensiva del PAOK. Tenta un dribbling un po' avventato Ferrara, Borbokis recupera, ma poi c'è il recupero per il Napoli di Romano, che ora torna in possesso della palla, ha spazio davanti a sé, tenta la conclusione, una staffilata che sfiora il palo a sinistra della porta di Ghiziudis. Romano, che è dotato di ottime capacità di conclusione, vede il varco davanti a sé, lo sfrutta con questo gran destro che, come abbiamo visto dall'altra angolazione, non è passato molto lontano dalla porta del PAOK. Continua dunque a premere il Napoli, tentando di rendersi pericoloso sia con manovre a corto raggio, a distanza e conclusione a distanza ravvicinata, sia con conclusioni da lontano. Ora però c'è la replica di Borbokis, lo fronteggia e lo ferma molto bene Renica in allungo.
Con tutta calma Karageorgiou va a recuperare il pallone, vedete Schmidhuber gli fa segno di accelerare i tempi. Fernando alle prese con Carannante, il brasiliano commette fallo, si rialza intanto Antonio Carannante, mentre è a terra Corradini, che evidentemente in un'azione precedente o comunque mentre il pallone era lontano dalla sua zona ha ricevuto un colpo, sembrerebbe dal cenni di Giuliano, un colpo al naso o al viso comunque. C'è Ciro Ferrara, c'è Giuliani che si preoccupano delle condizioni fisiche del compagno, del neo napoletano proveniente dal Torino, Giancarlo Corradini, un 27enne di Reggio Emilia, alla sua nona presenza in Coppe Europee. Si è ripreso Corradini, Renica avvia la manovra e fallo laterale ancora per il Napoli. Minuti 25 nel corso del secondo tempo, vantaggio di 1-0 per il Napoli, e vedete intanto da queste inquadrature le condizioni dello stadio napoletano sottoposto a lavori di adattamento, riadattamento e ammodernamento in vista del Mondiale 1990, che a Napoli dovrebbe vedere disputate partite di grande importanza. Cross di Crippa, Alexandridis e Fernando fermano il pallone sul limite dell'area greca, poi Alexandridis che cambiando improvvisamente fronte va via, Borbokis alle prese con Carannante, commette fallo Carannante, uno strattone all'avversario, calcio di punizione. Karageorgiou e Skartados. Borbokis indietro ancora per Karageorgiou, poi il tentativo di far manovrare Karasavidis, sul quale interviene molto bene Ferrara. Maradona, si chiudono le maglie del centrocampo del PAOK sul Romano, va via in contropiede la squadra greca e Carannante è costretto a un intervento che gli costa inevitabilmente l'ammonizione. Solo pochi momenti prima aveva strattonato il suo avversario, appena un attimo, ed era stato già richiamato dall'arbitro. Poi questo strattone molto più vistoso ha indotto Schmidhuber a ammonire con tanto di cartellino giallo Antonio Carannante. Borbokis verso il centro dell'area, colpito di testa Corradini, allontanato ulteriormente Romano, poi Mitoglu cerca di liberare Mavreas, il cross di Mavreas è assolutamente sbagliato, il tentativo di affrettare i tempi del tiro ha completamente sbagliato l'impatto con la palla e lo vedete inquadrato. Mavreas, Antonis Mavreas. Romano, metà strada tra Crippa e Maradona il pallone, Maradona se ne impossessa caparbiamente. Carannante, molto lungo il cross di Carannante dalla parte opposta, Careca, Crippa e poi Romano anticipato di un soffio mentre tenta la conclusione, palleggia Fusi e poi Renica riapre ancora per Carannante. Caparbua l'azione di Carannante che si fa largo fino ad essere atterrato da Borbokis, con Maradona inquadrato da vicino che si appresta alla rimessa in gioco, mentre c'è un altro cambio nella formazione greca. Al 28esimo minuto si prepara un cambio ed è con il numero 12 Leonardiadis che va a sostituire il numero 10 Fernando. Sono usciti quindi in pratica i due stranieri, l'inglese e il brasiliano. Intanto c'è l'attacco del Napoli sulla punizione di Maradona.
Sono usciti dunque i due stranieri dalla formazione greca, che ora con Borbokis cerca un contropiede. Fermato Karasavidis. Alexandridis al cross, tocca Arenica, cerca di controllare Corradini, la palla gli sfugge. Rimessa laterale che è affidata proprio al nuovo entrato Leonardiadis. Michalis Leonardiadis, 22 anni, un centrocampista che ha sostituito Fernando, il brasiliano Luis Fernando, che giocava con il numero 10. Borbokis cerca, slanciandosi, di anticipare il difensore del Napoli, poi Paragnante va a controllare Karagheorghiu, che lo salta però molto bene. Non si chiude il triangolo con Borbokis. Buon gioco per la difesa napoletana. Poi Crippa fallisce il dribbling e consente a Skartatos di rientrare sulla palla. Alexandridis. Romano gli sottrae il pallone e lo dà a Maradona. Va via Maradona di forza. Sulla destra c'è Careca. Non lo vede Maradona. Cerca ovviamente l'azione personale a quel punto. Poi Romano, che tocca o cerca di toccare verso Careca, il pallone intercettato da Maliufas e respinto verso la linea centrale del campo. Maradona non si è accorto di avere Careca libero sulla destra, è stato costretto a intestardirsi in un'azione personale, era solo verso il fronte sinistro dove non c'erano compagni in appoggio e l'azione è sfumata. Ancora Maradona che lascia molto bene questa volta a Careca, la conclusione di sinistro è molto angolata ma non altrettanto forte. Gitsudis si tuffa e può controllare. Karagheorghiu, Borbokis, scontro con Romano, che commette indiscutibilmente fallo, ma si è fatto anche lui male alla caviglia destra, alla parte anteriore della caviglia destra. E a terra Romano. Si scaldano un tantino gli animi, un po' in ritardo Romano, ha commesso fallo, rivediamo l'azione. Ha commesso indiscutibilmente fallo su Borbokis, ma ha subito anche lui un brutto colpo nell'impatto tra le due gambe. E a terra Borbokis e poco più in là è a terra anche Francesco Romano. Scoccata la mezz'ora, siamo in pieno 31esimo minuto. Il punteggio va bene, come si diceva almeno in linea teorica, alla formazione greca. Rivediamo ancora l'altra angolazione, intanto lo scontro tra Borbokis e Romano. Vedete ginocchio e caviglia, uno scontro piuttosto duro. Comunque si sono rialzati e si stanno rialzando tutte e due. Romano appare abbastanza claudicante e viene ammonito per aver commesso la scorrettezza ai danni dell'avversario, scorrettezza dalla quale a quanto pare il danno maggiore comunque l'ha subito lui e continua a zoppicare. Vedremo adesso qual è anche la condizione di Borbokis. Karagheorghiu intercetta Maradona. Si diceva del risultato che tutto sommato fa gioco in questo momento al PAOK, che può contare sull'incontro di ritorno che si disputerà il 5 o il 12 di ottobre in funzione dell'andamento della competizione olimpica calcistica, nella quale saranno presenti anche giocatori che militano nel Napoli. La squadra italiana, intanto c'è la punizione di Borbokis, il pallone respinto da Fusi in qualche modo, poi Alexandridis con una conclusione molto alta. La squadra italiana allenata da Francesco Rocca lascerà l'Italia dopodomani. Tanto il gioco è fermo mentre Alexandridis, autore del tiro, recupera la posizione, e vedete che Romano è decisamente dolorante al punto da non poter tenere ancora il campo, e Bianchi è costretto a sostituire con Simone Giacchetta. All'annuncio c'è un grande applauso per questo
Intanto vediamo che Romano soffre decisamente, la situazione della sua gamba destra non deve essere delle migliori, gli facciamo naturalmente i migliori auguri perché possa superare rapidamente questo incidente che comunque per il momento lo esclude. Vedete la faccia anteriore della caviglia destra, che ha subito il maggior danno nello scontro con Borbokis, che invece fortunatamente per lui appare in ottime condizioni dopo i primi momenti dolorosi dopo l'impatto. Si diceva di Simone Giacchetta, che ha preso il posto di Romano, un giocatore che viene dalla Civitanovese, nella quale lo scorso anno ha giocato il campionato di Serie C2, realizzando 7 gol a 19 anni, ha giocato qualche spicciolo di partita in Coppa Italia, segnalandosi come un opportunista, un buon goleador e riscuotendo immediatamente le simpatie del pubblico napoletano. Ora è entrato in campo a sostituire Francesco Romano, mentre ora c'è a terra un giocatore del PAOK, mentre vedete Romano costretto a lasciare il campo senza poter nemmeno poggiare a terra la gamba destra. Vistosamente dolorante anche l'espressione del viso, come abbiamo visto in precedenza, dimostrava la sofferenza del giovane giocatore napoletano, fa parte anche dello staff delle nazionali azzurre, 28enne Francesco Romano. Si è intanto rialzato Lagonidis, può recuperare la sua posizione. Renica, la serie di infortuni ha fatto perdere continuità al gioco. Ora si avventa ancora Lagonidis nel tentativo di forzare la breccia nel cuore della difesa napoletana, ma il pallone è stato respinto in fallo laterale. Karagheorghiu, Borbokis che va a terra sull'attacco di Ferrara. Si lamentano ora i giocatori greci per i colpi ricevuti. Pronto Borbokis a battere il calcio di punizione, mentre Schmidhuber fa arretrare la piccola barriera napoletana. Si tuffano in due, ma il pallone è agevolmente controllato da Crippa, che lo appoggia a Giuliano. E cerca il Napoli una nuova controffensiva, nella quale, anche se non riesce a mettere in mostra il suo spunto di velocità, Giacchetta dimostra di subire pochi timori reverenziali, ricorrendo al fallo appena si è visto superato dall'avversario. Karagheorghiu, Maradona va a chiudere la strada. Mitoglu, Skartados, Lagonidis. Il pallone ritorna a Karagheorghiu, che aveva avviato proprio da quella posizione la manovra. È chiaro l'intento dei giocatori del PAOK di far trascorrere il tempo per non correre ulteriori rischi. Dopo le fiammate iniziali del secondo tempo specialmente, che hanno portato al vantaggio napoletano sul calcio di rigore e qualche altra azione successiva, la manovra dei napoletani si è progressivamente spenta, la pressione c'è stata, la squadra ha attaccato, ma non è più riuscita a rendersi realmente pericolosa davanti alla porta avversaria. Ora tenta il PAOK una manovra di alleggerimento. Alexandridis, suo il tiro, Giuliani blocca con assoluta tranquillità, ben piazzato al centro della sua area piccola.
Napoli. 39esimo minuto e De Napoli che manovra questo pallone, con il Napoli in vantaggio per 1-0. Fallo di Careca agli anni di Borbokis, si scusa Careca sia con l'avversario che con il direttore di gara. Scartados ha tratto giovamento dalla situazione, potendo alleggerire ancora una volta verso l'estremo difensore, al quale la palla sembra destinata a tornare, anche se Maradona cerca di disturbare le manovre della formazione di Salonicco. Tenta Borbokis un colpetto per liberarsi del pallone, Careca in avanti per Maradona, per Giacchetta che va al tiro fuori. L'azione è stata fermata per fuorigioco presumibilmente di Maradona. Non sembrava in fuorigioco Giacchetta nel momento in cui Careca gli ha lanciato la palla. Maradona lo era senz'altro e può darsi che la posizione di Maradona abbia indotto l'arbitro a concedere questo calcio di punizione, peraltro battuto più o meno dove si trovava Giacchetta. Izudis fa ampi gesti ai suoi compagni di allontanarsi, poi tocca a Scartados a breve distanza. Ora chiama a sé i compagni e, tanto per cambiare, lancia il più lungo. Piccole astuzie per lasciare scorrere il tempo. Un minuto che passa e siamo al 40esimo. È un minuto in più per il PAOK per avvicinarsi all'incontro di ritorno sul suo campo, sul caldo campo di Tumpa a Salonicco. Campo, come si è detto, molto caldo, un ambiente molto elettrico, campo dal quale però nelle due precedenti circostanze in cui squadre italiane vi si sono recate sono uscite con bottini favorevoli. Un pareggio molti anni fa, 73-74, come si ricordava, per il Milan 2-2, e addirittura una vittoria per il Verona in Coppa dei Campioni in tempi molto più recenti, nell'85. Maradona è seguito da Borbokis, se ne libera, subisce anche il fallo, batte rapidamente la punizione. Fusi, Ferrara, Crippa, cerca l'accelerazione Crippa, poi tocca per Giacchetta, le prese con Mavreas, il tocco di Schmidhuber non cambia di molto la traiettoria della palla, che era comunque nella zona di azione dei difensori greci. Karagiorghiu, Scartados, Izudis, avvicinatevi e rilancia lungo, lunghissimo addirittura questa volta, con Renica che è costretto a sua volta a rinviare. Crippa, De Napoli per Carannante, Giacchetta che si è fatto vedere, che ha ricevuto, è attaccato da Karagiorghiu, lascia Carannante, lo stesso Karagiorghiu mette un fallo laterale. Decisissimo il giovane Giacchetta, costringe l'avversario al fallo laterale, guadagna la rimessa in gioco affidata ora a Luca Fusi. Ancora Giacchetta che questa volta però controlla male, in ogni modo Fusi riesce a recuperare il pallone e tutto finisce con un calcio d'angolo in favore del Napoli. A 3 minuti, 2 minuti e mezzo dalla fine del tempo regolamentare, dei 45 minuti regolamentari, salvo i recuperi che il signor Schmidhuber dovesse disporre, va Maradona a battere questo calcio d'angolo. Esce, respinge il portiere greco, recupera Crippa, si districa in qualche modo Leonardiadis,
Alexandridis, poi la posizione irregolare forse dell'attaccante greco, comunque sul pallone si è inserito Renica che aveva toccato a Giuliani, si era già spenta la pericolosa peraltro azione del PAOK. Maradona, De Napoli che si è spostato a sinistra, Maradona ancora, poi De Napoli cerca la percussione per usare un termine rugbistico, va a terra, l'arbitro non ritiene che ci sia stato intervento falloso ai danni del giocatore napoletano e Maradona va a chiudere su Karageorgiou, ma c'è la rimessa in gioco del PAOK. Diego Armando Maradona inquadrato, l'autore del gol che finora dà un volto al risultato, l'1-0 su calcio di rigore trasformato da Maradona e concesso per un evidente intervento falloso di Mitoglu su Careca al 14esimo del secondo tempo. Crippa, Fusi, poi il pallone lasciato bene a Corradini, Corradini verso il centro dell'area, Mitoglu e Ghiziudis guardano la palla uscire, Scartados anzi Ghiziudis guardano la palla uscire e riescono a guadagnare ancora qualche secondo, ne mancano una ventina alla conclusione del tempo regolamentare, 44 e 45 in questo momento. Direttamente fuori la palla, l'1-0 è un risultato positivo ma non assolutamente tranquillizzante per il Napoli, che da qui a un mese avrà un difficile compito nell'incontro di ritorno sul campo degli avversari. Possibilità per Careca che tenta la rovesciata, la palla è appena fuori dalla portata del piede del brasiliano che aveva tentato la conclusione acrobatica. Crippa, preme ora il Napoli di nuovo con maggior determinazione nella speranza di trovare il gol in extremis per rendere più ampio il margine di vantaggio. C'è Maradona che apre sulla destra, finisce in calcio d'angolo la palla, come indica chiaramente il guardaline, mentre Schmidhuber conferma a Karageorgiou che quello che dice l'orologio sul tabellone conta fino a un certo punto e che il tempo di gioco lo stabilisce lui. Siamo al 46esimo minuto scoccato, 46:10. C'è qualcosa che non va in campo sulla segnalazione del guardaline e ora tutto è a posto, si può riprendere con questo calcio d'angolo. Ultime chance per il Napoli, ultime possibilità. Nel mucchio Karageorgiou di testa riesce a toccare mettendo oltre la linea di fondo. C'è il calcio d'angolo ma c'è anche la fine, la conclusione della partita con 1 minuto e mezzo di recupero concesso da Schmidhuber. Vittoria dunque per 1-0 del Napoli sul PAOK di Salonicco e, come si diceva, una vittoria importante.